Rimas muy crudas, parte 1. Que no sirvo de este lado, si aquí no tendrían trofeos, si es que aquí yo no hubiera ganado. ¿Entiendes lo que te explico? ¿Tengo que darte un programa o acaso con dibujitos? ¡Última! Ganaste y luego dices no, solo me fui a divertir. A veces tu diversión es la frustración de un país. Lo siento, chicos.